Ku deka nuan selalu nyerta ku Sepanjai hidupku Tiap sintak seputku Ku deka nuan selalu nyerta ku Sebarang alai enggau maya Tuhan nuan nyerta aku ngiring aku Rindu tuchi Pengaga besai ngelimpah dalam semengatku Ati aku Digaga nuan baru Bebusam enggau nuan Bebusam enggau nuan Ku deka nuan selalu nyerta ku Sepanjai hidupku Tiap sintak seputku Ku deka nuan selalu nyerta ku Sebarang alai enggau maya Tuhan nuan nyerta aku Ngiring aku Rindu tuchi Pengaga besai ngelimpah dalam semengatku Ati aku digaga nuan baru Lebuh sanggau nuan Lebuh sanggau nuan Ku deka nuan selalu nyerta ku Sepanjang hidupku Tiap sintak seputku Ku deka nuan selalu nyerta ku Sebarang alai enggau maya Tuhan nuan nyerta aku ngiring aku Sebarang alai enggau maya Tuhan nuan nyerta aku ngiring aku. Haleluya. Haleluya. Puji ke nama Tuhan. Pagi tu kita uh, ulih datai bersama-sama gempuru muji serta nyembah Tuhan. Sehari tu kita ngingat ke uh, pemati Tuhan Yesus di atas kayu regang ia udah nebus kita ari dosa kita. Amin. Enggi kita ti di rumah din, kita sama-sama angkat, kita sama-sama bebas muji nama Tuhan. Taja ku kita enda begulai ditu tang Tuhan bisi dini-dini endur. Haleluya. Lelebut orang nanya kitai siapa pangan kitai, iya nya Yesus Kristus nya meh pangan kitai. Amen. Haleluya. aku, Iangi aku belama ya. Yesus tetap di aku, Iangi aku belama ya. Dunia berenyang, semua pangan lenyap magang. Yesus tetap di aku, iangi aku belama ya. Yesus tetap di aku, iangi aku belama ya. Mina Yesus dikerindu dalam penghidup aku. Kunyerah semuanya, penghidupku gagaya. Yesus tetap di aku, iangi aku belamaya. Yesus tetap di aku, Yesus tetap di aku, iangi aku belamaya. Yesus tetap di aku, iangi aku belamaya. Yesus tetap di aku, Iangi aku Haleluya. belamaya. Haleluya. Yesus tetap di kita. Jadi haleluya. Yesus. Haleluya. Terima kasih kita ngagai Tuhan. Laban Tuhan nya udah mati batas kirekam. Ia nebus dosa semua kita nyadi. Kita beruntung bisi Tuhan ti penyelamat kita. Haleluya. Haleluya Tuhan. Nuan kau aku udah ditebus oleh Yesus piring ti kudus. Nuan kau aku udah ditebus oleh Yesus piring ti kudus. Nadai nagi kepenti nadai takang kesakang Yesus Kristus diri kudus menebus. Nadai nagi kepenti nadai takang kesakang Yesus Kristus diri kudus menebus. Nuan ngau aku, Aku udah ditebus oleh Yesus piring ti kudus. Nuan ngau aku, Dan kau aku udah ditebus oleh Yesus piring ti kudus. Nadai nagi kepenti nadai kakak kesakang Yesus Kristus diri kudus menebus. Nadai nagi kepenti nadai kakak kesakang Yesus Kristus diri kudus menebus. Yesus Kristus, Yesus Kristus diri kudus menebus. Yesus Kristus, Diri kudus menebus. Haleluya. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Haleluya. Kasih nuan. Kasih nuan. Kasih nuan Tuhan. Kasih Tuhanku endang amat besar. Tegal diberi anak tunggal Ia. Kasih Kasih Tuhan sanggup mati tegal Tuhan kami rindu Tuhan Yesus. Nganti nuan. Kami deka nyembah nuan Tuhan Yesus. Laban nuan nya Allah Taala kami raja di atas segala raja. Tuhan di atas segala Tuhan. Haleluya Yesus. Kami nyembah Tuhan. Jesus. Tuhan awak ke roh kami Tuhan Yesus. Nyembah Tuhan pagi tu Yesus. Haleluya. Tuhan ku rindu Tak mengadap nyembah Nuan Semangatku nanti Bai aku tama Ngadap Tuhan dalam mulia Nuan ti kudus Tuhan ku rindu Tuhan ku rindu Tak mengadap nyembah Tuhan Semangatku nganti Bai Aku tama ngadap Tuhan dalam mulia Tuhan ti kudus nganti Tuhan Allah kuasa dalam mulia Tuhan ti kudus menyembah Tuhan Allah kuasa dalam mulia Tuhan ti kudus Nganti Tuhan Allah kuasa dalam mulia Tuhan ti kudus menyembah Tuhan Allah kuasa dalam mulia Tuhan ti kudus dalam mulia Tuhan ti kudus dalam mulia Tuhan ti kudus. Haleluya Tuhan. Oh Lord Terima kasih Tuhan. Haleluya Tuhan Yesus. Yesus. Maya ku tama ngadap Tuhan Tuhan Ku meremi ngau nyembah Nuan. Tuhan kami ngadap dengan nyembah Nuan Tuhan Yesus. Kami deka ngenjuk piring kami ngagai Nuan pagi itu Tuhan Yesus. Haleluya. Oh Jesus. Maya ku tama ngadap Nuan Tuhan Ku meremi ngau nyembah Nuan Ngenjuk ke Tuhan tu meh sembah kami. Amen. Tu piring ti dibau lembut diberi kami enggai nuan pagi tu Tuhan Yesus. Kami nemu nuan nya cukup manah dalam pengidup kami Tuhan. Tanpa nuan siapa meh kami Tuhan. Kami nemu Tuhan mati di atas kayu regang. Nuan nebus dosa kami. Nuan ngelepaska kami Tuhan ari segala-galanya ti bisi dalam pengidup kami Tuhan. Pagi tu Tuhan Yesus lawatilah semua kami Tuhan. Beri pengering ngagai semua kami Yesus. Awak kami percaya bahawa Yesus nya meh juru selamat kami. Nadai utai ti enda ulih dikereja nuan. Enti kami semak enggau nuan. Haleluya Tuhan. Oh Jesus. Aram kita nyembah Tuhan dalam roh kita. Jesus. Tuhan bisi ditu. Tuhan mega bisi ba di rumah din. Ba di dini endur rumah Tuhan deka nyembah, deka muji nuan. Nuan bisi enggau kami Tuhan Yesus. Haleluya. Haleluya Tuhan. Jesus. Kami muji nuan Tuhan. Kami nyembah nuan Tuhan. Lawatilah kami Tuhan. Oh Jesus, ubahlah kami Yesus. Ku mai piring puji ngagai kudus nuan Tuhan. Atiku penuh enggau puji, Wah cukup manah. Oh, Wah cukup manah. Wah cukup manah. Haleluya. Glory ngagai Tuhan. Holy Spirit. Yes, Lord. Yes, Lord. Haleluya. Oh, Jesus. Haleluya Tuhan. Haleluya. Haleluya. Jesus, di dalam nama Tuhan Yesus, kami nyerah ke sembah kami. Di dalam nama Tuhan Yesus. Yes, Lord. Amin. Haleluya. Haleluya. Sekali baru meri selamat pagi. Pagi tu siti utai dikerja kitai iya nya utai keseruan dianti kita tiap-tiap. pun bulan. Nyangka kitai selalu bersampi ba bilik kitai empu seruan ngingatka pengawa ti ngambi ruti nguai tu iya nya kena kitai ngingatka Tuhan ti penebus kitai ke udah meri diri empu mati ba tergang tega dosa dosa kitai semua. Aku percaya sepanjai bulan ti udah kitai nempuh mayuh macam penanggul, mayuh macam penguji, bisi mega utai ti ngelantang, bisi mega ngenusahka kitai. Tang kitai mengkang percaya ngagai Tuhan enda ninggalka kitai. Iya ke udah mesanka kitai lebuh kita ngambi ruti nguai ku iya, ambi kena ngingatka aku ku Tuhan. Nya alai pagi tu bala menyadi awakka kitai bela nyendiaka diri kitai ngambi ruti nguai ti bisi ditunga kitai kena kitai ngingatka Pemerinsa, pemedis, nyentuk ke mati ba tergang, iya nya Tuhan Jesus ti nebus kitai. Kebuah kitai tau enda enda tau enda ngingat ke iya bala menyadi laban tu meh pelasar pengarap kitai. Iya ke bendar dikena kitai ba dunya tu. Iya ke ulih mai kita ngagai endur ti meruan belama-lama iya idup belama enggau Tuhan. Nyelai sebedau kita ngambi ruti enggau ai, manah kita nyendiaka runding ati kita dulu ngagai jari Tuhan lalu aku deka mai kita dalam sampi sebedau kita ngambi ruti enggau ai. Aram kita mejamka mata kita di nindur kita menyadi. Baik kita di ruai, baik kita di bilik, baik kita di ruang tamu, baik kita di gereja, di endur kita. Aram kita mejam mata kita, nyendia ke ati runding kita ngambi ruti nguai kena ngingat ke pengasih Tuhan. Apai kami ke di surga, Allah Taala ti kudus, Allah Taala ti pemadu mulia. Iya ke disembah ti dikelala kami nengah Anak Tunggal Iya empu, Jesus ti Kristus ti nyadika Tuhan enggau Juruselamat kami. Pagi tu kami nunga mija Nuan ti kudus endur kami ngengkah ruti enggau ai. Tuhan tolong kami lebuh kami ngambi ruti enggau ai tu. Kami ngingatka pengawa ke udah dikereja anak tunggal nuan Jesus Kristus lebih 2000 taun ti udah lalu. Ti meri nyawa diri ketegal kami semua ti berdosa. Lalu ngelepaska kami ari semua ukum dosa. Meri kami pemenang ngelaban semua utai ke nyadi ba dunya tu. Lalu nyendia kami endur ti meruan belama di surga. Apai tolong kami, beri Roh Kudus nu ngagai kami, ngambika lebuh kami ngambi ruti ngambi ai tu Tuhan, kami ngingatka pengawa Nuan, kami ngingatka pengasih Nuan, kami ngingatka pengerindu Nuan ti sanggup datai ke dunya tu meri nyawa Nuan empu ketegal kami, ngambika kami badu agi berdosa lalu nyadi orang ti arapka Nuan nyentuk ngagai ujung dunya tu. Apai terima kasih. Dalam nama Jesus Tuhan kami besampi nyerahka pengawa tu. Amin. Aram bala menyadi sebedau kita ngambi ruti nguai aku deka macha kitai ari Bup Kudus kitai iya nya ba Injil Luke bagi ke-22 berengkah ari ayat ke-14 ku iya munyi tu. Injil Luke bagi ke 22 berengkah ari ayat ke 14 ku iya munyi tu. Lebuh nyam udah chukup, Jesus duduk ba penuduk iya nunga mija nya enggau sida rasul. Ku iya bejaku enggau sida, Aku ingin bendar deka makai gawai Paska tu begulai enggau kita apin aku diperinsa. Tu jaku Tuhan Jesus. Laban aku dah laban aku madah ke kita, aku enda agi makai iya datai ke reti iya ti bendar dikamatka dalam perintah Allah Taala. 17 Udah nya Jesus ngambi mangkuk meri terima kasih ngagai Allah Taala lalu berjaku, Ambi tu lalu bagi antara kita semua. Laban aku madahka kita, aku enda agi ngirup ai anggur tu datai ke Perintah Allah Taala udah datai. Udah nya iya ngambi ruti, meri terima kasih ngagai Allah Taala lalu nyuaka ruti nya ngagai sida. Sereta nyuaka ngagai sida murid iya, ku iya, Tu tubuh aku ke diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega, iya meri mangkuk ngagai sida. Udah sida tembu makai, ku iya, Mangkuk tu sepekat baru Allah Taala ditanggam ngena darah aku ti pansut ketegal kita semua, ku Tuhan. Nya alai bala menyadi ti kerindu dalam Tuhan Yesus Kristus, tu jaku ke dipansutka Tuhan Jesus ngagai sida murid-murid iya, ngagai bala rasul. Sebedau iya diperinsa, sebedau iya diregang, tu meh utai ti dikereja iya. Nya alai tu meh utai dikereja kitai pagi tu. Au, kitai ngambi ruti, ngambi ai ti bisi di mua kitai, iya nya ruti ke biasa aja. Tang tu lambang pemati Tuhan, tubuh Tuhan enggau darah Tuhan. Ti tersiur ba atas regang tega nuan enggau aku ti berdosa. Nya alai awakka kitai menyadi lebuh ngambi ruti enggau ai tu ngingatka berapa dalamnya pengerindu Tuhan, berapa besainya pengasih Tuhan sanggup mati tega kitai semua. Nya alai aram kitai ngambi ruti kitai kitai. Kitai sama bela ngambi ruti kitai. Elu bagi ke-22 ayat ke-19 ku Jesus. Udah nya iya ngambi ruti, meri terima kasih ngagai Allah Taala, lalu mechahka ruti nya sereta nyuaka ngagai sida murid iya, ku iya, Tu tubuh aku diberika kita, gaga tu kena ngingatka aku. Aram kitai bela mejamka mata kitai. Tuhan, terima kasih ke ruti ti bisi ba kami. Kena kami ingat ke tubuh Nuan ke udah rendah tegal kami. Awakka mulia Nuan diayanka Tuhan. Awakka pengarap kami kering lebuh kami ngambi ruti enggau ai tu, ngingatka pengawa Nuan 2000 taun ti lalu. Terima kasih Apai di serega dalam nama Jesus. Aram semua kitai makai. Baka nya mega iya Meri mangkuk ngagai sida. Udah sida tembu makai, ku iya, Mangkuk tu sepekat baru Allah Taala, ke ditanggam ngena darah aku ti pansut ketegal orang mayuh. Aram kitai sama-sama bela ngirup. Apai terima kasih ke ai ke dirup kami tu. Kami nemu lebuh kami ngambi tu, kami nemu darah nuan ti pansut ketegal kami lebih 2000 taun ti dah lalu. Lalu ga mangkuk ti dikena kami tu Tuhan, nya melambangka sepekat baru nuan ditanggam nuan ngena darah nuan. Awak ke tinggal tetap dalam ati enggau runding kami. Nyentuk ngagai maya kami betemu enggau nuan Tuhan. Nyadi terima kasih ke ai enggau ruti ke dempa dirup kami pagi tu. Kudus mulia meh nama nuan. Oleh Jesus Tuhan di pengelepas kami, kami besampi nyerah semua tu. Amin. Amin. Selamat pagi. Tuhan merkat semua kitai. Haleluya. Selamat pagi baru bala menyadi. Nama berita kitai? Ngarap semua kitai gerai magang au. Semua kitai lantang magang. Kitai nemu Tuhan kitai, Tuhan ti penuh ulih pengasih enggau pengerindu. Tuhan ti seruan deka ngajar kitai utai ti bendar, utai ti patut enggau utai ke enda patut mega diajar ngagai kitai ngambi kitai ngelala ni bagi utai ke patut dikereja kitai. Amen. Nya alai kitai meri terima kasih ngagai Tuhan. Tuhan endang semampai kiruh. Tuhan endang semampai rinduka kitai. Tuhan enda kala ngelakka kitai kediri lebuh kitai napi bemacham-macham. Nya alai kebuah kitai tadi pengarap kitai diatu angkun deka belajar ke bekani kitai ulih nitihka Tuhan. Kitai belajar dalam semua utai. Amen. Nyangka nadai daripada kita dalam slide kita. Au. Tang aku bisi slide ke diri empu ditu ku iya. Ke diambi aku ari jaku dalam bagi ke 15 ayat ke 32. Nyadi ke pelasar jaku Tuhan ke dibai aku kunsi ngagai kitai iya nya jaku dalam bagi ke 15 ayat ke 32 ku iya munyi tu. Enti kita udah nemu, aku macha ke kita au. Udah sedia? Ku iya. Jaku dalam bagi ke-15 ayat ke-32 ku iya, enti nuan enggai belajar ke penemu, nuan ngemediska diri. Enti nuan deka diajar, nya ngasuh penemu nuan mansang jauh agi. Ku ngulang baru, enti nuan enggai belajar ke penemu, nuan ngemediska diri. Enti nuan deka diajar, nya ngasuh penemu nuan mansang jauh agi ataupun dalam agi di dalam Tuhan. Amen. Nyadi batang kenang kitai nya pengarap angkun deka belajar. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus, sigi kitai idup tang enti kitai nadai belajar, kitai enda nemu tunga nama ti patut dikereja kitai. Nya alai orang ti pandai, orang enda pandai sama-sama patut belajar. Kelebih agi kitai belajar baka ni kitai idup di dalam Tuhan. Mayuh ti dipelajarka kitai. Lalu kitai meda orang ba dunya tu orang semua ka belajar. Au. Laban nengah pelajar sida ulih negapka pengidup sida iya. Ari segi ekonomi, ari segi pengerai enggau bemacham-macham. Tuju sida iya belajar awakka sida iya ulih besemekih enggau orang bukai. Tuju sida belajar ngambi ke ulih nyadi teladan enggau orang bukai. Tuju sida belajar ngambi enda ngining orang bukai. Amin. Nya alai ku Bup Kudus ba enti nuan enggai belajar ke penemu, nuan ngemediska diri ku Tuhan, ku Bup Kudus. Enti nuan deka diajar, nya ngasuh penemu nuan mansang jauh agi ataupun dalam agi. Nya alai pengawa ti belajar tu ti ti beguna amat. Bala menyadi taja pun diatu kitai meda orang belajar bala tusah. Enda sebaka ba taun-taun ke udah. Ba taun tu kedua taun tu kitai udah belajar bala anak kitai belajar enda baka dulu suba duduk ba meja betunga enggau cikgu sida. Dan diatu sida ngena online. Bisi mega pemanah, bisi mega penyai iya. Tang puji Tuhan, tang belajar utai ke pemadu beguna ba kitai. Amin. Nya alai belajar, keterubah ti kita pelajar kita nya belajar ngemaruhka diri di mua Tuhan. Selalu ngesal ati dalam pengarap ti nangika Tuhan ba 2 Raja bagi ke 22 ayat 19 A. Belajar ngemaruhka diri lalu ngesal ati sereta nangika Tuhan tu utai ti ulih mai kitai lebih jauh agi, lebih dalam agi dalam penemu kitai ti ngidup diri ba dunya tu lebih agi ke semengat kitai di dalam Tuhan. Ba dua raja tu ngayan ke ngasuh kita ngemaruh ke diri di mua Tuhan nya ulih belajar. Ukai semua orang ulih ngemaruh ke diri. Amen. Bisi orang ulih ngemaruh ke diri semina ngena jaku yang ngemaruh ke diri. Tang Pendiau iya enda ngemaruhka diri. Tang belajar ngemaruhka diri di mua Tuhan ukai semina jaku iya aja, tang enggau pendiau ulah iya mega iya ngemaruhka diri. Taja pia orang kaya, taja pia orang miskin, taja pia orang sederhana. Nya alai belajar ngemaruhka diri di mua Tuhan tu nya buti iya nangika Tuhan. Amin. Nya tanda iya ngasika Tuhan. Nya tanda iya nitihka peneka Tuhan. Iya nya selalu ngesalka penyalah diri. Mayuh orang ngesalka penyalah diri deh nya ulang baru. Sempama sebaka ukui udah makai mutah. Udah iya mutah bendar-bendar, tinggal enda lama mansa empa iya baru. Tang ngesal ati reti lebuh kitai nemu nya udah nya ngenusahka kitai, nemu nya nanchang kitai, nemu nya ngerusak pengerai runding kitai, kitai peda Tuhan ngesal amat aku. Aku enggai agi, aku badu agi, aku enggai meda nya agi dalam nama Tuhan Jesus. Bereti nya kitai udah belajar ngemaruh diri sereta ngesal ati laban kitai nangika Tuhan. Amin. Kunchi orang Kristian tetap iya ngesal ati enggau ngemaruhka diri. Ukai semina, oh aku ngesal amat ati, suba aku udah beketu ke nya. Udah nya kitai baru ga ngereja nya. Nya alai belajar beguna amat ba pengidup kitai iya nya angkun deka belajar ke utai ti manah awakka kitai nemu utai ti kedeka Tuhan ba idup kitai laban kitai enda nemu kemaya meh Tuhan ngangkatka kitai ari dunya tu. Ti kitai dalam keadaan berdosa nyangka kitai di enda begulai enggau orang ti bisi pengarap. Nyangka kitai begulai enggau orang ti nyembah engkeramba. Tang enti kitai nadai dosa, kitai nadai agi berdosa, kitai udah beserah, kitai udah ngesal ati, udah ngaku udah ngeleka ke nya, nyangka kitai begulai enggau orang ti arap, kitai deka begulai enggau Tuhan belama-lama di surga. Nya alai nangi ke Tuhan, reti nya kitai belajar ngemaruh ke diri selalu ngesal ati ngaku kitai tu orang ke nadai bepenemu. Nadai nama-nama tang semina kitai ngemesai ngemuliaka nama Tuhan. Kedua nya belajarka pengasih dalam pengerindu Tuhan. Ba Sekaria bagi ke-12 ayat 10 a. Belajarka pengasih dalam pengerindu Tuhan. Aku deka meri sida ati ti ngembuan pengasih enggau rajin besembiang, ku Jekaria. Iya mah deka meri ke sida ati ngembuan pengasih enggau rajin besembiang. Dalam pengasih iya tadi, iya nya pengerindu ti besai agi ari semua iya. Walaupun kitai bisi pengerindu ti nadai pengasih. Mayuh orang bisi pengerindu, rindu ka meda orang, rindu ka ngemesai kediri, rindu temegah kediri, rindu ka nulung orang ngambi ke berita, ukai. Tang pengerindu Iya nya belajarka pengasih dalam pengerindu, dalam pengerindu bisi pengasih, nama pun utai kereja ketegal iya pengasih laban iya nemu pengasih enggi Tuhan udah penuh dalam runding ati iya. Nya alai belajar baka ni kitai mayanka pengasih kitai ngena pengerindu. Mayuh orang rindu meda orang nya jai, kapa enda jai, manah iya jai. Tang agi kitai ukai pia. Kitai belajar ke pengasih dalam pengerindu laban nengah pengerindu dia bisi pengasih kitai ulih ngereja pengawa Tuhan sampai Tuhan ngangau kitai pulai. Amin. Iya ka diayan ke kitai ngena pengerindu kitai ti penuh pengasih enggau pengerindu. Mayuh orang rindu nulung orang tan nadai pengasih. Udah nya iya, oh nadai guna aku nulung sida nya. Nadai reti ku meri sida nya. Nya ukai tang kitai patut belajar ka pengasih di dalam pengerindu ke Tuhan iya nya kitai ngereja iya pengerindu lalu disengkaum enggau pengasih awakka pengasih ti benuhka pengerindu kitai meh nama ti kereja kitai menyadi ngemuliaka nama Tuhan ngemesaika nama Tuhan ukai ungkup kitai ti ngereja iya tang ungkup Tuhan ti meri arahan. Amin. Ungkup Tuhan ti merintah. Ungkup Tuhan ti ngempu semua iya. Iya ke diberi dijali ngagai kitai ngambi kitai ngereja iya enggau pengerindu ti penuh ulih pengasih. Amen. Enggau rajin besembiang. Ya. Besembiang tu enda kediri au. Ti nuan besembiang tentu nuan enda kediri. Tang ti nuan besampi kediri. Nuan ulih kediri ulih begulai enggau orang bukai. Tang ti nuan sembiang tentu bisi orang mayuh enggau nuan besembiang sebaka kitai pagi tu. Lalu nya rajin sembiang nya nunjuk mega pengerindu enggau pengasih kitai di mua Tuhan. Mayuh orang ngai sembiang, oh jaku Tuhan nya belama nadai ka enggau sembiang ka. Ku rumah ulih ama aku sembiang kediri besampi kediri. Nya alai kitai belajar ke pengasih dalam pengerindu. Laban Bup Kudus madah, aku deka meri sida ati ti ati ti ngembuan pengasih enggau rajin sembiang. Amen. Ngembuan pengasih enggau rajin sembiang. Tu meh utai ke seruan bisi ba ati Tuhan Allah Taala kitai. Rindu meda orang-orang percaya penuh oleh pengasih enggau pengerindu sereta enggau rajin besembiang ataupun besampi nyau pengok Tuhan. Amen. Dalam berapa minggu ke udah lalu kitai selalu bekenangka pasal enda puas ngereja pengok ti badas. Enda mantul ngereja pengok ke badas. Taja pun kitai napi mayuh macham penanggul, mayuh macham penguji, tang tetap enda mantul laban kitai udah nemu pengerindu Tuhan, pengasih Tuhan udah menuh ke idup kitai nya ti mai kitai enda ngetu ukai semina rajin besembiang besampi aja tang mega rajin ngayan ke pengawa ti badas enggau orang bukai nya buti kitai udah belajar nitihka Tuhan. Amen. Nangkan ke nya, belajar enda amu di mua Tuhan ngujung ke enda nyembah engkeramba. Epesus bagi 5 ayat 5. Epesus bagi 5 ayat 5. Sida nyadi, ha, sida nadai bagi dalam perintah Kristus enggau Allah Taala. Iya nya orang ti amu, orang ti ngangkun ke diri empu, orang ti enggai belajarka pengerindu enggau pengasih Tuhan. Sida diempamaka Paul baka orang ti nyembah pengkeramba. Amu ke diri empu, ngangkun ke diri empu, menting ke diri empu. Nya alai ku iya, sida nadai bagi dalam perintah Kristus enggau Allah Taala. Dinga kitai. Laban pengawa ti amu tadi iya nya pengawa orang ti nyembah engkeramba. Nama-nama utai ba dunya tu ulih nyadi engkeramba iya. Amin. Amin ka. Suduk tau nyadi engkeramba. Baka ni suduk tau nyadi engkeramba? Suduk nya labuh lalu patah lalu nuan nganu nadai guna nuan tu. Bapa manah suduk aku nya enda ke nya udah nuan ngaga suduk nyadi ke engkeramba nuan. Lebih ari nuan ke ngemuliaka nama Tuhan. Amin. Amin ka. Nya ukai utai ti besai apa lagi ti emas perak nuan lenyau. Enda ke nuan bala agi nyumpah, enda ke udah nyadi engkeramba nuan. Ti duit nya dicuri, duit nya dirumpak, enda ke udah nyadi engkeramba nuan. Amin. Nya alai kitai belajar enda amu di mua Tuhan ti ngujungka kitai nyembah engkeramba. Kitai amu, oh aku aja pandai nadai orang bukai. Aku belama tiap minggu mai jaku Tuhan. Kita enda ulih kita aku aja layak amu kediri empu mega. Nya mega pengawa baka ti nyembah keramba. Walaupun aku pastor, walaupun iya pendeta, walaupun iya sapa-sapa, ti ti iya belama nadai orang bukai tau iya aja ulih, bereti nya iya amu. Nya pengawa nyembah keramba. Ti kitai belajar pasal nyembah keramba menyadi. Ku aku ti kenyit kitai. Mayuh utai ke nyadi keramba dalam hidup kitai. Nyuka semua utai ke kena kitai hidup ba dunya tu nyadika keramba kitai. Amin. Amin ka. Tang pengerindu pengasih ke diberi Allah Taala kitai. Kitai angkun deka belajar ke iya. Leban nengah nya, kitai ulih ngelipakka diri ari ti nyembah keramba. Amin. Ari nya kitai ulih nyeliahka diri ari ti nyembah keramba. Laban semua utai ti kangkun kitai ba dunya tu tau nyadi keramba kitai. Tang ti kitai angkun ke jaku Tuhan, angkun ke ajar Tuhan, angkun ke Roh Kudus Tuhan, angkun ke penga Tuhan, tu ukai keramba, tu ungkup Tuhan. Amin. Endang udah disedia ngagai kitai. Nya alai kitai puji nama Tuhan. Kedua, Belajar nengah penanggul nitihka ajar Tuhan. Belajar nengah penanggul nitihka ajar Tuhan. Iya nya ngayanka pengerindu ti lurus ngagai orang ngagai orang. Ku iya munyi tu, Enti aku meri semua utai ngagai orang, tang enti nadai pengerindu, nadai pulai ke pemanah aku, ku Paul. Satu Korin 13 ayat 3. Satu Korin 13 ayat 3, Enti aku meri semua utai aku ngagai orang, tang enti nadai pengerindu, nya nadai pulai ke pemanah aku, ku Paul. Reti nya kitai belajar nengah penanggul. Tiap-tiap kali kitai ka ngereja pengawa tu, penanggul sigi enda kala ngelakka kitai kediri bejalai oh enggau gerah mudah. Kadang-kadang mayuh malik kiba, malik kanan, malik ke atas, malik ke baruh. Perati ngi siku-siku kitai lebuh kitai ka ngereja pengawa tu. Nya alai ku Paul, enti aku meri semua utai, Aku ngagai orang tang enti nadai pengerindu, nadai pulai ke pemanah. Pengerindu, pengasih nya tadi, nya meh utai ke diterima Tuhan. Mayuh penanggul kai. Lebuh kita ka ngelawa orang sakit, dalam ati nuan berunding, Tuhan, sakit sanu nya, Aku ka kin Tuhan. Aku ka besampi ke iya. Aku ka murus belakang iya Tuhan. Aku ka iya gerai Tuhan. Ko kitai besampi kitai. Nuan ka kin SOP anang. Anang kin nuan. Nuan kumbai remek kumbit. Ko iya nganu nuan. Ukai iya didinga tang dalam ati kitai au. Ukai didinga kitai ari radio, ukai dinga tang dalam ati runding kitai mega iya madah, anang nuan kin ku penanggul. Nuan mai kumbit ku orang. Baka ni kitai ngelaban iya? Nya alai kitai belajar nengah penanggul nitihka ajar Tuhan iya nya kitai bersampi taja pun kitai enda ngagai sida enda ngelawa sida tak ingat sampi kitai datai ngagai Tuhan lalu Tuhan ti nurunka kuasa ngagai sida. Amin. Kitai besampi Tuhan tulung sanu nya. Aku ngai nyadi kin. Aku takut ken kubit. Ulih aku niti SOP tang bekeni ko Tuhan. Aku enda meda kubit ini endur iya nangkap ngagai aku lagi. Tang aku besampi Tuhan tolong. Gerai ke sanu nya. Din iya diatu Tuhan. Ko kitai besampi. Berarti nya tadi kitai nama nya menang ngelaban penanggul. Ti Tuhan ka iya gerai, iya terus gerai. Nya ukai tega sampi tua, tang tega Tuhan ninga ke sampi kitai. Tega Tuhan rindu ke iya, sayau ke iya. Tuhan ka ngasuh iya gerai. Amin. Nya alai kitai belajar ngelaban penanggul nitihka Tuhan. Iya nya meri enggau ati ti gerah sereta nelap ti nadai puntan ke iya. Ba Masmur 112 ayat 9. Masmur 112 ayat 9 ku iya, Iya meri utai enggau ati ti gerah mudah ngagai orang ti suntuk lalu nelap sereta nadai kala puntan. Iya deka nyadi orang ti berkuasa sereta dibasa orang. Masmur 112 ayat 9 iya nya ati iya ti belajar ngelaban penanggul, iya nemu iya lebuh iya meri orang ke suntuk tadi, iya ngena penelap iya, iya nemu utai tu enda puntan nyalai penanggul enda ulih ngachau iya. Iya udah nemu. Amin. Sema pun iya meri enda sebaka enggau orang bukai. Taya nemu nya enda puntan ngapa laban iya meri iya ngena penelap enggau pengasih ngagai orang ke suntuk. Lalu ku iya, iya deka nyadi orang ti berkuasa sereta dibasa orang. Iya dipebasaka ku Tuhan. Walaupun enda seberapa enda baka enggau orang bukai. Tang iya ngereja nya. Iya ngelaban semua penanggul. Kadang-kadang orang ba, ba belaban. Sapa mayuh agi, sapa suah agi, sapa mimit agi. Selalu orang ka ngereja utai baka nya ba dunya tu. Tang Bup Kudus madah, Iya meri utai enggau ati ti gerah mudah ngagai orang ti suntuk, lalu nelap iya nyadi iya nadai kala puntan. Iya deka nyadi orang ti berkuasa sereta dipebasaka orang. Amin. Kitai meda orang ti kaya-kaya ba dunya tu. Sida nulung orang. Semua orang berebut minta tulung. Enti iya datai, bendar orang bebasa ke iya. Wah nya iya datai. Tak bisi sekeda ngumbai iya lebuh datai laban nemu enti iya datai iya mesti meri aku. Nya salah. Kitai belajar au, belajar ngelaban penanggul ti baka nya. Kitai beserah enggau jari Tuhan sebab Tuhan ka ke gerah mudah nya tadi nya tadi dikereja kitai laban kitai nemu utai tu enda puntan ngapa. Lalu ku Tuhan, Iya bekuasa sereta dipebasaka orang. Reti pengawa iya meri basa ke nama Tuhan enti orang bebasaka iya. Amin. Nadai orang ngutuk, nadai orang mantah pengok iya. Tang Tuhan deka bebasa ke iya laban Tuhan nemu iya ngereja pengok ke Tuhan. Nya kebuah kitai belajar ngelaban penanggul. Penanggul sigi bisi bemacham-macham penanggul. Nulung pangan diri enggau pengerindu. Ba Galantia bagi lima ayat 13. Reti nya udah dilepaska ari pengingin dunya. Nulung pangan diri enggau pengerindu reti nya udah dilepaska ari pengingin dunya. Selagi-lagi pengingin dunya merintah idup kitai, kitai nulih nulung diri pangan diri ngena pengerindu. Ulih kitai nulung tang ngena eka lain baka chara orang ditu, mesti bisi bunga, mesti bisi laba, mesti bisi asil udah lepas nya. Au, tang kitai nemu nulung pangan diri enggau pengerindu reti nya kitai udah dilepaska ari semua pengingin dunya laban kitai nemu utai kereja kitai nya kereja kitai ke Tuhan. Kena kitai ngayanka pengerindu pengasih Tuhan ke udah bisi dalam kitai. Kena kitai ngayanka penemu Tuhan ke udah ngemenuhka kitai. Nya kebuah kitai angkun deka belajar. ke pengasih Tuhan. Amin. Mayuh orang nulung pangan diri, udah nya lalu ka bekuasa atas sida. Tu ukai tulung ke bendar ke dipelajarka kitai. Nya tulung orang dalam dunya. Tang tulung dalam Tuhan, kitai meda Tuhan Yesus lebuh iya ngidupka kitai. Iya enda angkun kereta pengawa. Taja pen iya kaya ti iya sanggup nyadi miskin ngambika orang nyadi kaya. Au. Taja pa iya idup, iya sanggup mati awakka orang semua orang idup. Nya Allah Taala ngangkatka idup baru. Peda kitai pengerindu pengasih Tuhan lebuh nulung kitai ngelepas kitai ari tanchang dosa, ngelepas kitai ari tanchang macham-macham utai ke udah nanchang kitai ba dunya tu. Ngena kuasa darah iya, ngena kuasa pemati iya, ngena kuasa regang iya, ngena kuasa nama iya, iya udah ngelepaska kitai semua. Reti nya kitai udah dilepaska ari pengingin dunya tu. Kitai mantu orang ke tusah, diri sama diri atau orang bukai, kitai nemu nya ukai pengawa kitai, nya meh pengawa Tuhan ngena kitai nyadika panjur berekat, ngena iya nyadi panjur pengasih, ngena iya nyadi panjur pengelantang diberi ngagai orang ke begunaka tulung, begunaka saup ari kitai semua. Amen. Nangkan ke nya, enda takut ke penguji ti deka ngerusak. Kitai belajar ngelaban penguji ti deka ngerusak kitai. Kitai meda ba Matthew bagi sepuluh ayat 28. Matthew bagi ke sepuluh ayat ke 28 ku iya munyi tu, Anang takut ke sida ti ulih munuh tubuh, tang enda ulih munuh semengat. Tang kita patut nangika Allah Taala ti ulih munuh sereta muai semengat kita ngagai neraka. Tu disebut Tuhan Jesus. Utai ti kenakut ke mensia ba dunya tu nya pemati. Semua takut ke pemati. Tang enti kitai udah diberi Tuhan pengarap, udah diberi Tuhan jaku iya, tinggal dalam kitai munyi ke minggu ke udah, kitai belajarka jaku Tuhan laban jaku Tuhan tu enda nemu abis. Jaku Tuhan enda nemu lesap. Taja pun dunya tu lesap dunya, jaku Tuhan tetap enda lesap enda lenyau. Enti jaku Tuhan nya tinggal di dalam kitai, jaku Tuhan nya menuhka kitai, kitai enda takutka utai ke ulih munuh tubuh kitai. Tang sida enda ulih ngerusak semengat kitai atau muai semengat kitai ke neraka. Amin. Nya alai Jesus madah anang takut ke sida ti ulih munuh tubuh. Tang enda ulih munuh semengat. Tang kitai patut nangika Allah Taala. Iya tulih munuh sereta muai semengat kitai ngagai neraka. Keran ati kitai ka belajar. Baka ni ka aku takut ke pemati? Nama penyadi aku ti aku mati? Ku kitai nanya diri empu. Sigi takut kitai wai ti kitai mati. Nama kebuah? Kitai nemu nama utai ti nyadi ba orang ke ditinggalka kitai. Sapa ngiga pemakai ke sida? Sapa ngubat sida? Sapa besampi ke sida? Sigi ngasuh kitai irau tang Tuhan Yesus kitai nangika Tuhan. Nyalai pemati ukai ngasuh kitai lari. Pemerinsa ukai ngasuh kitai enda ngiga Tuhan. Pemedis enda ulih kitai ketis tang kitai tetap nyingkang demi singkang kitai ngelaban semua penanggul. Terus kitai, Tuhan, terima kasih ti aku mati pun, aku idup pun, idup semua di dalam Nuan. Amin. Awakka idup aku diatu Tuhan ukai aku ti idup, tang Nuan ti idup di dalam aku. Nya alai kitai enda ngumbai kitai kelalu takut ke pemati. Laban enggi orang percaya pemati nya tadi idup meruan udah nganti sida iya. Amin. Pemati tubuh tang semengat dia boleh idup ti meruan ari dibuai ke neraka. Tegal kitai takut ke pemati. Amin. Nya alai Tuhan Yesus nangkan kitai. Laban iya Apai kitai bisi kuasa nikau ke semengat kitai ngagai neraka. Ari ke takut ke sida ti ulih munuh tubuh kitai aja tang enda ulih ngerusak kitai iya ke bendar dalam Tuhan. Nah, semakin dalam agi penemu kitai di dalam Tuhan, semakin kitai enda takut ke utai ke nuntung kitai. Laban nya nuntung semua orang. Au, ukai kitai aja, semua orang. Tang Bup Kudus madah, Iya meri kitai jalai keluar. Iya enda neju kitai sampai kitai enda mampu, enda sanggup agi nerima nya. Ba satu Korin bagi sepuluh ayat 13. Tang Iya ti meri jalai keluar ngagai kitai ngambika kitai terus, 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 Tuhan terima kasih. Taja pen aku sakit, tang aku gerai. Taja pen aku mati, tang aku nemu aku idup. Taja pen aku merinsa, tang aku senang. Amen. Ya. Laban nya meh utai ke dikarap ti kanda kita ngagai Tuhan. Seterusnya, belajar kena pengelurus ari ajar Tuhan. Belajar kena pengelurus ari ajar Tuhan. Nama utai ti dianti kitai? Pengelurus nyadi kedinding dada kitai ti arap ke Tuhan. Amen. Epesus bagi keempat eh, bagi enam. Epesus bagi enam ayat 14 si iya nya pengelurus siti rentara dinding dada kitai ti belajar nitihka Tuhan. Nama utai dianti kitai iya nya pengelurus ari Tuhan ke diberi ngagai kitai. Iya nyadi ke dinding dada kitai. Baik utai ke dikereja kitai, baik utai dikejaku kitai, baik utai diperundingka kitai, kitai bepanggai ba pengelurus nitihka ajar Tuhan. Amen. Pengelurus nya beguna amat. Nya meh dinding dada kitai. Sema pun Sitan nimbak kitai ku iya enggau laja ti beapi-api, madah tu madah nya ngagai kitai. Ingat, Pengarap kitai mega nyadika nama? Nyadi terabai. Amin. Kitai belajar. Dalam Epesus sama pasal keenam. Lalu mega pengelurus kitai nya bisi pemendar. Pemendar nya nyadika belulang ti melit punggung kitai. Lalu pengelurus nya mega bisi jaku Tuhan. Jaku Tuhan nya nyadika pedang roh kudus kena ngelaban akal-akal sitan ti deka ngelemi ke kitai ka nyerang kitai ka Ngelabuhka kitai deka ngenyakka kitai sampai kitai enda ulih agi nyalai belajar ngena pengelurus nitihka Tuhan. Joshua bagi ke 24 ayat 14 ku iya, ngemesaika Tuhan serta enggau ati ti tetap, artinya ti kitai dah ngembuan pengelurus ari Tuhan. Iya nya ngemesaika Tuhan serta enggau ati ti tetap, enda berubah bekenya belama-lama. Amen. Taja pa kitai dituntung mayuh macham penusah. Tang ngemesaika Tuhan sereta enggau ati ti tetap tu siti ari utai ke dipegai kitai nya ngembuan pengelurus. Josua 24 ayat 14. Betuaika Tuhan nitihka jaku iya. Lalu iya deka ngemesaika nama Apai kitai di surga. John 12 ayat 26. Injil John bagi ke-12 ayat 26. Semua utai kerja kita enggau pengelurus nya deka ngemesaika nama Apai kita di serega nengah Yesus Kristus Tuhan kitai. Nengah nama utai kerja kitai lebuh kitai belajar enggau pengelurus. Bekereja ke Allah Taala ti pemendar. Satu Tesalonika bagi ke satu ayat sembilan. Satu Tesalonika bagi ke satu ayat sembilan inya bekereja ke Allah Taala ti benar. Ukai bekereja enggau ati ti bai main-main ataupun asal udah ngereja. Oh, ngai enda ngereja tu ku lebuh tu sigi pengawa aku. Ti aku enda ngereja tu salah aku. Nya ukai. Tang ngereja iya ke Allah Taala ti bendar. Laban kitai nemu tu utai ti kedeka Allah Taala ba aku. Ukai ketegal tu hari minggu aku besembiang. Ukai ketegal tu jam aku besampi enda tu enda besampi. Ukai. Tang ngereja semua nya laban kitai nemu ngereja nya ke Allah Taala ti bendar. Laban Allah Taala ngena kitai ti idup ba dunya tu bisi pengarap nyadika Pekereja iya nyadika kaki tangan iya, kaki jari iya ngereja pengawa Tuhan. Nya alai kitai ngereja enggau pemendar ati kitai. Nadai nangi nama ti kin kitu. Nadai takut nama ke ditempuh kitai laban kitai nemu kitai bekereja ke Allah Taala ti bendar iya nya Allah Taala ke udah meri anak tunggal iya Jesus Kristus udah datai ke dunya tu nyadi mensia lalu meri nyawa diri mati ketegal kitai semua. Allah Taala enda belampung ati laban Iya pemendar. Walaupun Iya mati, tang Iya tetap pemendar. Iya mati ukai alah, tang mati menang ngelaban dosa. Lalu ke nya mega kitai ti bekereja ke Allah Taala enggau pemendar. Pemati kitai bisi amat reti, reti nya kitai pulai ke serega, ukai mati tinggal di dalam pendam dalam kubur, tang mati pulai ngagai Tuhan. Amen. Tu meh kebuah kitai deka ngereja pengawa au ngena pengelurus nitihka ajar Tuhan ngambika nama Tuhan dipermuliaka. Ke penudi bendar, pengingin tubuh selalu ngelaban semengat kitai. Satu Peter bagi dua ayat 11. Au, mayuh pengawa deka dikereja kitai tang pengingin tubuh selalu nyerang semengat kitai ngasuh kitai enda nyadi. Minggu baru nganti minggu baru, hari siti nganti hari siti, bulan siti nganti bulan siti. Nama laban laban pengingin tubuh tu nyerang semengat kitai ti ngasuh kitai enda ulih. Amin. Pengingin tubuh kitai tu menyadi iya ukai semina nyerang semengat aja. Tang iya ulih ngikat runding, ngikat ati kitai, nanchang kitai enda ulih engkebut. Laban pengingin nya tadi. Nya alai ku Peter madah, pengingin tubuh selalu ngelaban semengat kita. Reti nya ukai sekali sekala nya. Tiap kali nuan ka ngereja pengawa ke Tuhan, iya tetap nyerang nuan. Nei buah nuan sanu, lak ke orang bukai. Nei buah nuan kin sanu, bisi orang bukai. Anak nuan kin sanu legi nuan meketu ke nya ukai. Semua nya ulih nyerang. Semua datai ari pengingin ukai ari luar ti dalam runding ati kitai empu. Amin. Anang saru au. Tu ukai ku ti didinga kitai. Tak iya ke dalam runding ati kitai ti seruan nama nya ngerusak ataupun ngelaban semengat kitai iya nya pengingin ati kitai empu. Kitai belajar baka ni kitai ulih ngelaban iya ti ngelaban semengat kitai ngasuh semengat kitai ditanchang oleh dosa enggau pengingin dunya tu. Kitai mati, mati meh kitai. Nadai harapan ti semengat kitai alah laban pengingin tubuh kitai. Amin. Amin. Nya alai kitai orang Kristian patut percaya. Bisi siti cherita. Seduai melaki bini tu diau ba langkau eh, ba berumah mana rumah seduai iya. Orang pemisi. Bala anak duai orang pemujur magang. Seduai tu orang ti nangika Tuhan. Tiap kali orang bisi sembiang seduai mesti datai. Lalu enda mukai-mukai siti hari seduai iya bini iya enggau iya benung baru dani tinduk. Iya ke lelaki tadi udah udah dani udah nyendia ku ti dempa. Iya ke indu agi tinduk besampi ba ba ruang endur duai iya besampi. Iya ke tu tadi udah besampi dia nya duduk ka ngirup tiba-tiba datai tiga iku orang betuping ngena baju chelum tan chelum. Datai kia. Mantai ke pistol ka ngerumpak seduai iya. Dia iya tadi iya ke lelaki tu enda bemunyi dalam ati iya. Iya besampi Tuhan, baka ni aku nulung sida tiga tu? Aku nemu tu orang tusah sida tu. Ku sampi iya. Pansut bini iya meda orang nya temati kutu meh bini meda orang ke tiga iku nya megai senapang ka nimbak laki iya. Lalu iya, anang nimbak iya, ku iya, ku bini iya. Nama utai ke deka kita padah ti kita tusah? Nadai bemunyi orang ngerumpak tadi. Lalu angkat bini iya. Lalu ngambi duit. Berapa kita ka? Ku iya. Perlu kita tiga, beri duit, beri duit. Makai dulu ngirup ke iya. Makai meh orang tiga iku bai makai ngirup dia. Dia lepas tu lalu seduai besampi Tuhan berkat ke sida tiga tu, tolong sida iya orang tusah. Datai taja pun kami enda ngelala Tuhan ngelala sida tiga, berkat sida tiga tu. Bah, nama utai ti nyadi udah nya? Duit baik pulai, makai abis dah nya. Terima kasih. Baru muka mua sida iya. Terima kasih Tuhan nulung kami ti merinsa. Amen. Peda orang ke pengerumpak nyu nyadi berkat bagi orang ti kaya. Laban iya nulung orang nya enggau penuh pengasih enggau perindu. Taja pun nya ngancam tubuh iya. Ka nimbak iya. Taya madah, peda utai pengawa Tuhan ngena. Ku aku ti baka tua anang anang lu jam duya tua. Takut tu mati meh kitai tu mati ngiga telefon ngangau polis kitai. Tapi orang tu enda. Ha? Seduai iya nangi ke Tuhan. Enda takut ke nyawa mati. Mina dalam runding orang tu merinsa nya kepada tadi tu. Perlu ditulung. Nama patut tulung kami duai? Lalu dia meri duit berapa ke bisi. Tuai mayuh duit. Lalu meri beri makai beri ngirup. Dia nya baru ngasuh pulai. Pulai mah tudah. Buka tuping madah terima kasih Tuhan dah merekatka kami. Puji Tuhan. Enti semua nya peneka setan lalu timbak terus meh seduai iya. Tapi Tuhan nemu ati seduai iya. Tuhan empai ngasuh seduai iya mati. Amin. Nya alai bala orang nya lalu ngesal ati meri terima kasih ngagai Tuhan. Nah, tu meh pengok ti dipelajar kitai. Belajar ha, dalam hidup kitai tu beguna amat kitai belajar utai ke nyadi beketu. Mai kitai semak enggau Tuhan. Laban siti hari ila semua utai nya tinggal magang. Semina utai ke dikembuan kitai iya nya jaku Tuhan, jaku ajar Tuhan. Iya ke enda ulih diambi siapa-siapa pun. Mina ulih putar belit ke tapi enda ulih ditiru. Amen. Jaku Tuhan iya nya pemendar. Nyawa ke kitai semua di dalam Tuhan. Amin. Jalai bela menyadi jaku Tuhan enda panjai kena ku meransang kitai pagi tu. Aku percaya Tuhan merekatka kita ke di rumah, ke di ruai, di nindur kita, ba ruang tamu kita, baik dalam gerija kita diatu ke ninga jaku Tuhan. Aku percaya ngagai Tuhan deka merekatka tiap iku kita. Nyangka kita sakit, aku percaya Tuhan deka ngeraika kita. Nyangka ke tak suntuk sendat, aku percaya Tuhan deka meri ke kita semua utai ke cukup diguna kita. Au, laban Tuhan kita penuh pengerindu enggau pengasih. Tuhan deka ngajar kita jalai iya. Tuhan deka nunjuk kita utai ti kedeka iya, ngambika semua utai kereja kita ngemuliaka nama Tuhan. Amin. Amin bala menyadi. Aram kita bediri. Kita deka besampi sama-sama. Terubah kita meri terima kasih ngagai Tuhan. Ke jaku iya pagi tu, taja pe ulun iya udah badu bejaku, taja pe ulun enda chukup penemu sebaka enggau orang bukai, tang puji nama Tuhan. Aku pechaya Tuhan deka merekatka kitai semua. Amin. Enti nuan sakit menyadi dini nuan penyakit nuan, engkahka jari nuan ba penyakit nuan diatu. Enti nuan irau ati, engkahka jari nuan ba ati nuan ke irau nya. Beserah ngagai Tuhan. Belajar nitih jalai Tuhan. Ati ti angkun deka belajar nya deka merekatka idup kitai ari siti ngagai hari siti, ari minggu siti ngagai bulan siti ngagai taun siti nyentuk maya ti kitai pulai. Amin. Aram kitai besampi sama. Ko besampi. Allah Taala Pai kami ke di serega, Allah Taala ti ditemu kami dalam Jesus Kristus. Tuhan kami meri terima kasih ke jaku nuan pagi tu. Kami ngaku kami enda ulih nerang ke jaku nuan lebih dalam agi Tuhan. Tang kami percaya ngagai nuan Roh Kudus deka bejaku lebih dalam agi nerang ke jaku nuan ngagai isi ati kami. Sereta nulis ke jaku nuan ngena Roh Kudus nuan dalam ati runding kami. Ngambika kami belajar dalam pengidup kami ti napi penanggul, belajar takut ngelaban pemati, belajar nulung diri sama diri, belajar ngemaruhka diri, belajar betuaika Nuan. O Tuhan. Terima kasih ke jaku nuan pagi tu. Kami besampi Tuhan nuan berkat ke semua bala menyadi ke ninga ke jaku nuan pagi tu. Lebih agi bala menyadi aku ti ngetat ke penyakit. Nama pun bansa penyakit ti bisi ba tubuh sida iya. Allah Taala Apai di serega nuan nemu penyakit sida. Awakka jari nuan ti belubang paku nya di dalam nama Jesus Kristus awakka iya dikeraika diatu. Awakka iya disumanka diatu. Awakka dilepas diatu. Iya ke agi tanchang pengirau ati, iya ke ditanchang penusah ati, penyinu ati. Tuhan engkahka Roh Kudus nuan ba sida. Beri jaku nuan ke sida tu Tuhan, ngambika sida dilepaska ari semua nya. Ngambi sida ulih ngereja pengawa ti badas, kena ngemesai kena ngemuliaka dama Nuan, laban Nuan Tuhan, Nuan Allah Taala kami. Bagi iya ke suntuk sendat Tuhan, beri utai ti enda ungkup sida iya. Tuhan Nuan ti kaya sanggup nyadi miskin. Ngambi ku ke orang ke miskin nya tau nyadi kaya. Awak ke orang ke kaya tau mantu orang ke miskin. Awak ke nengah orang kaya orang miskin nama nuan dikemesaika. Nama nuan dipermuliaka. Awak ke semua reta pengaya sida kena ngangkatka nama nuan. Lalu kemiskinan sida mega Tuhan kena ngayan kemulia nuan di dunya tu. Apai terima kasih ke jaku nuan. Terima kasih ke bala menyadi ke udah nyerah diri ngagai nuan pagi tu. Awak ke nengah tu nama nuan ka ditemu orang di serata dunya. Nuan ti bekuasa di dunya enggau di serega. Deka merekatka tiap iku orang ti arap. Ngambika sida sama-sama bempu idup ti meruan. Ke ditaga nuan ngagai ngagai kami semua nengah Jesus Kristus Tuhan kami. Apai terima kasih. Berekatka bala menyadi ke udah ngambi bagi pagi tu nusui jaku nuan. Baik ke udah ngiring puji sembah, pemain-pemain musik, sida ti agi belajar mega Tuhan. Awak kami terus belajar. Oh Tuhan, berekat semua kami. Dalam nama Yesus, Tuhan pengelepas kami, sampi nyerah minta semua tu. Amin. Amin. Haleluya. Temu baru minggu baru. Tuhan berkat kita semua. Selamat pagi. Terima kasih tim.